tegime rinda, teeme natuke selga peale, näitan teile hardcore seljablokki. Võibolla pärast teeme veel käsi ka, aga ma ei tea, mis treener arvab, et teeme või. Blokki alla tõmme. Selg võimalikult välja, alla rinnale, aga vaadake see blokki pehmendus ja patti, kus jalad alla käivad. See on täiesti hardcore. Reinhardt.